Council lɛ, ekɛ mɛi ji mɛi ni amɛkune yɛ Traditional Council lɛ. Shi ani eba lɛ akɛ shi ebaa respond to lɛ e personal issues lɛ, aloo ewie eha Traditional Council? Enɛ ji kuku bɔ nɔ ni mitaoɔ akɛ mabi. Kpee nɛɛ ji akɛ, awie nibii kɛshi mi. Miwie akɛ nɔ ni awie kɛshi mi lɛ, no hewɔ ni mitsɛ kpee lɛ, no ji oti akɛ nɔ ni yaa nɔ mi. No hewɔ mitsɛ kpee lɛ, no hewɔ kɛ okwɛ mikɛɛ ŋmati abonase kpee ni. No hewɔ ni wɔtsɛ yɛ biɛ nɛɛ, ni mitee nɔ, ni mikɛɛ nibii lɛ hu ni etete shi yɛ sɛɛ, ni yɛ misusumɔ naa ebɛ mli lɛ, no ni mikɛshwie gua mli lɛ. No hewɔ nibii ni awie kɛshi mi lɛ, no hewɔ ni mitsɛ kpee nɛɛ. Ofainɛ, migbɛi ji Nii Manu Adjinsan, mijɛ Koni Aduwe. First of all, mabi akɛ shi ani Traditional Council lɛ, kɛji ekolɛ akutso ko yɛ lumɔ ni esa ni e-represent yɛ jɛmɛ, amɛbɛ dialogue ko ni ekwɛɔ nɔ akɛ shi lumɔ nɛɛ ejɛ shia nɛɛ mli, ni next person ni wɔbaa expect lɛ ejɛ nɛkɛ shia nɛɛ mli. Nɔ ni tsa nɔ, miitao mawo ŋaa fioo ko. Ejaakɛ kɛ okwɛ abonase sane lɛ, eji nɔ ko ni eshɛ be ko ni esaaa ni abaata nɔ dɔŋŋ. Because wɔteŋ mɛi komɛi, be ni wɔdako ni wɔya school kɛ nibii ni atsɔɔ wɔ fɛɛ, ekɛ abonase moŋ baa shi. Until wɔbabe tee research kɛ nɛkɛ maŋ nitsumɔ nɛɛ, wɔna akɛ no, abonase story lɛ moŋ ji story lɛ, nɔ ni ji anɔkwale, nɔ ni esa ni aye sɛɛ. Nɔ ni tɔɔ ni kɛfɔ image lɛ kɛ akutso lɛ hiɛ, ejaakɛ wɔbaakpa fai koni akutso lɛ bɔ mɔdɛŋ ni ena native library kɛ ward library, nibii ni esa akɛ akutsobii ale lɛ kɛjɛ amɛshishijee. Ejaakɛ kɛji wɔtee Egypt, wɔyɛ nɔ ko ni amɛtsɛɔ lɛ 42 negative confession. Nɛkɛ confession nɛɛ nɔ ni atsɔ nɔ ni ŋmɛnɛ ani religion yɛ gbɛ. Americans ba copy nɛkɛ nii nɛɛ, kɛji oje school shi America kɛjɛ KG kɛmiiba, akɛ America constitution tsɔɔ bo nii aahu. Okɛ oda mɔ ko etsɔɔ bo who is an American, aloo jeee bo ji American. Wɔbaakpa abonase fai koni ekwɛ, ejaakɛ ni nuumo lɛ wie lɛ, kɛ nuumo lɛ, mɛni bo lɛ fɛɛ yaa, obaana akɛ shi e-show woji document. Lɛɛlɛŋ nɛkɛ maŋ documents nɛɛ, kɛji mɔ ko baada yɛ akutso nɛɛ mli ni ekɛda, jeee mɔ ko baakɛɛ lɛ akɛ kɛ nuumo lɛ wie nɛkɛ, bo lɛ toi aloo support mɔ. Wɔbaakpa image lɛ fai koni amɛkwɛ ni amɛha wɔ native library, afee research center aha wɔ, koni agbɛnɛ akwɛ ni dialogue ni kwɛ akɛ shi kɛji ŋmati abonase lɛ, akutsotsɛ lɛ jɛ shia nɛɛ mli. Next person lɛ baaya shia nɛɛ mli. Next person lɛ baaya shia nɛɛ mli. Ekɛ toiŋjɔlɛ ebaaya la amɛ kɛ Gamɛi fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Amɛle he ni ayeɔ lumɔ yɛ. Ni no eha saji nɛɛ ba, ejaakɛ kɛ mɔ ni kɛɛ ato lɛ, ejɛɛɛ he ni sane lɛ jɛ, no ha ni saji lɛ ba. Ni tamɔ bɔ ni miwie lɛ, wɔ akɛ maŋ, wɔkɛ mla kɛ kusum gbɛjianɔtoo ni tsuɔ nii. No hewɔ dani mɔ ko baaba council lɛ, esa ni wɔkwɛ akɛ shi eye emuu lo. No ha miha ni akane nɔ ni feɔ mɔ maŋtsɛ yɛ mla mli. Ni eje kpo faŋŋ lɛ hu akɛ nibii ni esa ni eshɛ dani mɔ aye emuu lɛ, kɛ ekome po shɛɛɛ yɛ mli lɛ, mɔ lɛ enyɛŋ ni etsɛ ehe maŋtsɛ. No hewɔ akutsei lɛ titri ji mɛi ni esa ni amɛkɛ amɛnajiaŋ amamɔ shi koni gbɛjianɔtoo aja. Ejaakɛ wɔ council lɛ, kɛ ebashɛ jɛi ni gbɛjianɔtoo lɛ ejako lɛ, wɔnyɛŋ ni wɔmɔ no mli ni wɔkɛtsu nii. Tamɔ bɔ ni miwie ni akɛɛ wɔ wɔkpɛnɛ, mɛi ni gbɛjianɔtoo eja, ni ji Klanaa kɛ Agbawe lɛ, saji nɛɛ yɛ nɔ lɛ, ahe amɛ. No hewɔ miŋaawoo lɛ miya kɛmiiha akutsei lɛ akɛ amɛkwɛ koni afee nɔ ni ja. Shi kɛ naagba ba, wɔ council lɛ, mi nɛkɛ lɛ mikɛ minane baama shi akɛ nɔ ni kɛ kusum kɛ mla kpaa gbee lɛ, no ji nɔ ni esa ni afee. Yɛ wɔ library kɛ nibii lɛ, eyɛ wɔsusumɔ mli, eyɛ wɔgbɛjianɔtoo mli, ni be mli ni sa ni wɔbaafee. Shi woji lɛ yɛ, ni miwieɔ daa nɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni miitao kɛ etsi kɛbɛŋkɛ wɔ secretariat lɛ, abaafee copies kɛha lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ wolo ni otaoɔ kɛkɔ ŋmati abonase kɛ La blema sanehe lɛ, kɛ otsi obɛŋkɛ, wɔbaafee wɔha bo. Mɛi kɛɔ akɛ shi La bɛ history. No ni mikɛɔ akɛ La, mɛi komɛi anii yɛ mɔbɔ. Kɛ akɛɛ history lɛ, nɔ ni eho ni etee nɔ. Kɛ aŋmako yɛ wolo kome mli kwraa ni eyɛ woji srɔtoi amli lɛ, history aloo blema sane ni. Shi mɛi susuɔ akɛ be ni Aŋmako La blema sane yɛ wolo kome mli hewɔ, wɔbɛ history. Shi La wɔyɛ history diɛŋtsɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni etee nɔ, eyɛ woji ahiɛ. No hewɔ ni mikɛɔ akɛ shi mɛi ni amɛma Shikitele gbɛnaa nɔ mi, amɛniimɛi kɛ amɛtsɛmɛi ma nɔ mi lɛ, ŋmɛnɛ amɛkɛɛ jeee nakai ni. Mitsɔɔ akɛ nakai mɛi, amɛyeee anɔkwa. Ni amɛleee nɔ ni mli ni amɛyɔɔ. Ejaakɛ onyɛŋ okɛɛ nɔ ko ŋmɛnɛ ni wɔ okɛɛ akɛ shi jeee no ni. Bɔ ni wɔtara shi nɛɛ, kɛ wɔte shi yɛ biɛ nɛɛ wɔtee lɛ, kɛ mɛi komɛi baakɛɛ akɛ oo, nɔ ko eyaaa nɔ yɛ biɛ, wɔbaafee nɔ ko nɔ ko, afee, dabida. Nɔ ni wɔbaafee lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le, ni no ji nɔ ni emɔ shi ni ebaahi shi. No hewɔ Lamɛi ni amɛkase nii, ni amɛkɛɔ akɛ nɔ ko eyako nɔ ni amɛfutuɔ maŋ jwɛŋmɔ, nyɛkɛa amɛ akɛ amɛkase nii, shi ŋmatii lɛ, woji lɛ yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni miitao, etsi ebɛŋkɛ, wɔbaaha lɛ, shi yɛ be mli ni sa, wɔbaafee library lɛ hu.